Lihubo 83 84. Awu Nkulunkulu, ungathuli utende simungulu, ungathalalisi Nkulunkulu. Ase ubuke nje titsa takho tiyaphitsitela, nalabo labakutondzako bayakucoloshela. Benta sigungu bahlangane ngebantfu bakho, bafakane imilomo ngalabo labeluswe nguwe. Batsi, Wotani sibacotfule bangabe basaba ngiso sive kuze libito laka-Israyeli lingaphindze likhunjulwe. Bacebisana ngawe ngenhlitiyo yinye, bente sivumelwane ngawe, kuhlangane bonkhe baka-Edomu labasemathendeni nebaka-Ishmayeli nebakaMowabi nebakaHagari nebakaGibali nebaka-Amoni nebaka-Amaleki nemaFilisti kanye netakamiti taseThire, ngisho nebase-Asiriya bahlangene kanye nabo. Babalekeli bebatukulu baLothi baphatse ngesandla lowaphatsa ngaso emaMidiyani naSisera naJabini ngasemfuleni iKhishoni, labo lababhubha ngasemtini wase-Emidori. Bawa njengebulongo, babola baze baba ngumcuba. Emakhosana abo wende abe njengabo-Orebi naZebi. Babusi babe njengaboZeba naSalmuna. Batsi asidle lelive libe lifa letfu. Lelive lelingemadlelo aNkulunkulu. Awu Nkulunkulu wami, bente babe njengesiwungawungwana nanjengemakhoba wona apheshulwa ngumoya, njengemlilo ushisa lihlatsi nanjengemalangabi ababela tintsaba. Nawe badvungulule njengesivunguvungu sakho, Ubetfuse ngesiphepho sakho, yebo, Simakadze. Tsela buso babo ngelihlazo, badzimate balifune libito lakho. Shengatsi bangahlazeka baphele emandla kuze kube phakadze. Shengatsi bangehluleka babhubhe. Shengatsi bangati kutsi nguwe wedvwa lolibito lakhe lelinguSimakadze, nguwe Losetikwako Konkhe, lophakeme abuse umhlaba wonkhe. Maye, iyatsandzeka indlu yakho, Simakadze wemabandla! Umphefumulo wami ulangatelela emagceke akho. Inhlitiyo yami nemtimba wami kuhlabela kumemete ngekujabula lokukhulu. KuNkulunkulu lophilako. Ncedze uyatitfola, uyayitfola indzawo yesidleke nenkonjane iyayitfola indzawo yekwakhela indlu yayo lapho ingachobosela khona emazini ayo. Lendzawo ingasemalatini endlu yakho, Simakadze wemabandla, Nkhosi yami naNkulunkulu wami. Babusisiwe labo labahlala endlini yakho, bayawuhlala babonga wena njalo. Babusisiwe labo bantfu emandla abo lakuwe, labalangatelela etinhlitiyweni tabo kutsi bayewukhonta eSiyoni. Bayawutsi noma bahamba esigodzini lesomile, kubo sibe yindzawo lechume tiyalo, netimvula tekucala timbonye tibusiso. Bayatfutfuka emandleni baye emandleni. Nkulunkulu wabonkulunkulu uyawubonakala eSiyoni. Hawu Simakadze Nkulunkulu wemabandla, vani ulalele umthandazo wami. Beka indlebe yakho Nkulunkulu waJakobe, Nkulunkulu, buka sihlangu setfu. Buka, ubone buso balogcotshiwe wakho. Ngobe lilanga linye tibuyeni tendlu yakho. Lingcono kunalayinkhulungwane lacitselwe ngaphandle. Ngingamane ngibe ngumlindzi wemnyango wendlu yaNkulunkulu kunekutsi ngingahlala ngibuse emakhaya alababi. Ngobe Simakadze Nkulunkulu ulilanga letfu nesihlangu sekusivikela. Simakadze usipha umusa asente sihlonipheke. Angeke abagodlele lutfo loluhle labo labahamba ngebucotfo embikwakhe. Yebo, Simakadze wemabandla, ubusisiwe umuntfu lowetsembele kuwe. Makadvunyiswe uYise neNdvodzana kanye naMoya Longcwele. Njengoba bekunjalo ekuqaleni, kusenjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundvo sekucala sibhalwe eTestamentini lelidzala ngekwencwadzi yaNehemiya Sehluko sesitfupha kusuka evesini lekucala uyawugcina evesini lelishumi nemfica. Nehemiah chapter 6 from verses 1 to 19. Kwase kufika livi kuboSanbalati naThobiya naGeshemu Um-Arabhu kanye nakuletinye titsa tetfu setivile kutsi ngase ngilwakhile lubondza kwavaleka yonkhe indzawo, noko ngangisengakatifaki tivalo emasangweni alo. BoSanibhalati naGeshemu bangitfumelela umlayeto batsi, Wota sitewuhlangana nawe kulelinye lalemadolobha etsafeni lase-Ono. Kodvwa lelo bekulicebo kodvwa lelo bekulicebo lekungenta silo sengubo. Ngako ngatfumela titfunywa tabo. Ngatfunywa colo bazalwane. Ngako ngatfumela titfunywa kubo nemphendvulo leyayitsi Ngibhekene nemsebenti lomkhulu lapha, ngeke ngikhone kwehla. Lo msebenti utawuyekelelwa utawuyekelelwani ngesikhatsi ngehla ngita lapho kini. Bangitfumelela lo mlayeto emahlandla lamane, nami ngangiloku ngibaphendvula ngayo naleyo mphendvulo. Sanibhalati watfumela leli lesinye sesisebenti setisebenti takhe saletsa umlayeto wesihlanu ubhalwe encwadzini leyayingakavala utsi, Geshemu ungitjele watsi kunemahemuhemu lasandzile kuletive letibomakhelwane kutsi wena kanye nemaJuda nitilungisela kuvukela umbuso, nitilungiselela kuvukela umbuso. Nguko nje sewulwakha kabusha lubondza. Ngetulu kwaloko, lamahemhemu atsi wena sewucondze kutibeka inkhosi, nekutsi sewubeke ngisho nebaphrofethi kutsi batewumemetela eJerusalema kutsi wena sewuyinkhosi kaJuda. Nakanjani, loko kutawufika etindlebeni tenkhosi. Ngako ngincoma kuwe kutsi ute sitewuhlolisana ngaloko sindzawonye. Mine ngamtfumelela imphendvulo leyayitsi kute intfo lenjalo leyentekako lapha, uyatisusela nje. Bonke babetama kusesabisa. Bacabanga batsi, Tandla tabo titawuba butsakatsaka tingabe tisasebenta. Lomsebenti ungabe usaphela. ungabe usaphela. Kodvwa ngathandaza ngatsi, Nkulunkulu qinisa tandla tami. Ngalelinye lilanga ngahamba ngaya endlini kaShemaya umsa waDelayiya, Delaya, umsa waMehethabeli, labevalelwe ekhaya lakhe. Wakhuluma kimi watsi, Asihlanganele endlini yaNkulunkulu ekhatsi ethempelini, sitivalele ekhatsi, ngobe kukhona emadvodza letako atekubulala ebusuku. Angefika nome ngunini kulobusuku atekubulala. Kodvwa ngamphendvula ngatsi, Indvodza lenjengami ingabaleka yini iyewubhaca? Empeleni umuntfu lofanana nami angabaleka yini abalekele kufa ayewubhaca ethempelini? Ngingeke ngiye. Ngavele ngabona kutsi abengakatfunywa nguNkulunkulu, kodvwa abephrofetha emelene nami ngobe abesatsengwe boThobiya naSanibhalathi. Abetsengwe kutsi angesabise khona ngitekwenta sono ngaloko kuze phela ngitewuhlambalateka bese ngiyahlazeka. Ngathandaza ngatsi, Nkulunkulu wami, khumbula boThobiya naSanibhalathi ngenca yaloko labakwentile. Ukhumbule nalomphrofethikati kati Nohadiya kanye nalabanye babetama kungesabisa. Lubondza lwaphela kwakhiwa ngelilanga le-25 enyangeni ya-Eluli emva kwemalanga langema-52. Tatsi kube tonkhe titsa tetfu tive ngaloko, tonkhe tive letibomakhelwane takubona, letitsa tetfu tesaba taze Tase tiyajabha ngobe tabona kutsi lomsebenti siwente ngekusitwa nguNkulunkulu wetfu. Kuwo lawo malanga baholi bemaJuda labesolomane babhalelana naThobiya bamsekela naye abaphendvule. Bantfu labanyenti lapha kaJuda babefungele kumsekela ngobe abengumkhwenyana waShekhaniya, umsa wa-Ara, nendvodzana yakhe Jehohanani leyayitsetse indvodzakati yaMeshulami, umsa waBherekhiya. Ngetulu kwaloko, babechubeka nekungibikela imisebenti yakhe lemihle, baphindze bamtjele loko nami lengikushoko. Thobiya yena abetfumela tincwadzi tekungesabisa. Siphela lapho sifundvo sekucala. Isifundo sesibili sibhala encwadini yeSambulo, eTestamentini lelisha, encwadini yeSambulo, Sahluko 10 verse 1 to 11. So, Revelations chapter 2 verses 1 to chapter 10 verses 1 to 11. Ngase ngibona lenye ingelozi lenemandla lamakhulu yehla ezulwini yehlela phansi. Yembethe lifu, inemushi wenkosazana etikwenhloko yayo. Buso bayo babunjengelilanga, imilente yayo injengetinsika temlilo. Yayiphetse incwajana levulekile esandleni sayo. Ngelunyawo lwayo lwangasekudla yema etikwelwandle, lwangesencele yema etikwemhlabatsi. Yamemeta ngelivi lelikhulu lelalinjengekubhodla kwelibhubesi. Yatsi kube imemete. Kwevakala kudvuma lokusikhombisa. Kwatsi kube kuvakale lokudvuma lokusikhombisa, ngase ngilungiselela kubhala. Kodvwa ngeva livi liphuma ezulwini litsi, Loko lokushiwo kudvuma lokusikhombisa ungakubhali phansi, kugcine kuyimfihlo. Le ngilozi lengayibona ime elwandle nasemhlabatsini yaphakamisela sandla sayo sangesekudla ezulwini. Yamfunga yena lophila kuze kube phakadze, lowadala lizulu nako konkhe lokukulo, nemhlaba nako konkhe lokukuwo, nelwandle nako konkhe lokukulo, yatsi, Kutawubate lotawubambelela. Kodvwa kutawutsi ngesikhatsi selivi lengelosi yesikhombisa, nase itawushaya licilongo layo, kufezeke imfihlakalo yaNkulunkulu, njengobe abetsembisile etisebentini takhe baphrofethi. Asini bazalwane. Le ngilozi lengayibona ime elwandle nasemhlabathini yaphakamisela sandla sayo sangesekudla ezulwini, yamfunga yena lophila kuze kube phakadze, lowadala lizulu nako konkhe lokukulo, nemhlaba nako konkhe lokukuwo, nelwandle nako konkhe lokukulo, yatsi, Kutawubate lotawubambelela. Kodvwa kutawutsi ngesikhatsi selivi lengelosi yesikhombisa, nase itawushaya licilongo layo, kufezeke imfihlakalo yaNkulunkulu, njengobe abetsembisile etisebentini takhe nakubaphrofethi. Ngaphindze ngaliva livi liphuma ezulwini likhuluma kimi litsi, Hamba uyewutsatsa lencwajana levulekile lesesandleni salengelosi leme etikwelwandle nasetikwemhlabatsi. Ngako ngaya kulengilosi ngayitjela kutsi ayinginike lencwajana. Yatsi kimi, Yitsatse, uyidle. Itawuluma esiswini kodvwa ibe mnandzi njengeluju emlonyeni. Ngayitsatsa-ke lencwajana esandleni salengilosi ngayidla. Yaba mnandzi njengeluju emlonyeni wami, kodvwa ngatsi nasengiyidlile yaluma esiswini sami. Siphela lapho sifundo sethu, sifundo sesibili. Babe siyalibonga live lakho mafunga ngajiki siyalibonga live lakho uNkulunkulu lokhotsanyelwa ngumhlaba nemazulu tfwala laphakathe live lakho Nkosi liyaphila live lakho Nkosi lingumlilo Nkosi nanamhla ekuseni siyathoba Nkosi nanamhla uNkulunkulu ebukhoneni bakho Nkosi ngoba wena Nkosi Thina uNkulunkulu mase sibalekela kuwe themba lendalo yonke angeke siyawusabiswa uNkulunkulu onemandla oh. noma bangafika Nkosi nemathreats uNkulunkulu nemacebo konje Nkosi icebo lakho ngeke livinjwe wena themba lendalo yonke Babe siyathobana namhla ekuseni mninimandla wonke siyathobana namhla ekuseni my God and my Father Ngegama lika Babe sithi uyingcwele Nkosi lencwadi lena Nkosi masiyidle Nkosi ibe luja emlonyeni wethu noma ilume esiswini Nkosi makugelede tiyalo te may the rivers of life flow from our bellies oh God ngegama lika Jesu Babe namhla ekuseni sithi Nkosi lenemandla timfihlekolo takho Nkosi matimanifesteke empilweni tetfu singatibaluli Nkosi ngoba wena sowehlile Babe lonemandla siyathobana namhla ekuseni kulena ndzawo my God and my Father ngoba uyingcwele kuleli altara lelivuthako lase St Albans Nkosi sibonga ngemprofethi Nkosi Archbishop my God and my Father rather sibonga Archbishop wase Southern Africa Nkosi Thabo Mahoba uNkulunkulu onemandla. Eveni laseSwatini, my God. Sibonga Bishop Dasi Dlamini, Nkosi, losibekele yena, my God, nelidiocese lakhe. Babe, siyabonga, Nkosi, siyabonga dwala laphakade. Sithi uNkulunkulu lelethu parish laseMhlosheni, mana njalo, Nkosi, usigcinele Reverend Zungu, Nkosi, umshumayeli babe Dlamini, my God and my Father, mfana, Nkosi, sigcinele Lordship, Inkosi kade emalangeni, Nkosi, umshumayeli, my God, mana njalo nanamhla ekuseni, Nkosi, sitimvu tendlelo lakho, Nkosi, laba belusi babe losibekele bona, Nkosi, baphathe nemusa, my God. Namhla ekuseni, uNkulunkulu, Nkosi lenemandla, ngenelele vena kaNgwane Swatini, uNkulunkulu enemandla, igcine, Nkosi, ingwenyama isilo sesipho semaSwati, Nkosi Mswati wesithathu, my God and my Father, indlovukazi isigodlo, my God, boba betikhulu, all the four cardinal points and all the chiefdoms of Eswatini, mana njalo, Nkosi, bangasabiswa, Nkosi, beme, Nkosi, ngetigi ngegama likaJesu. Ngenelela, Nkosi, kunaliphalamende, Nkosi, laseveni lakaNgwane. Yiba, Nkosi, na His Excellent Russell Dlamini, Nkosi, Prime Minister of the Kingdom of Eswatini, Nkosi, nelicabinet lakhe, babe lonemandla. Ngenelela, Nkosi, emaphalamende, Nkosi, kuleto kuto tonke letindlu, babe, Nkosi, House of Senate and House of Assembly, my God. My God and my Father, iba nawo uNkulunkulu ema MPs. Iba nato uNkulunkulu tingcweti temthetho, Nkosi. Iba nabo uNkulunkulu labamelelele live laSwatini, Nkosi, ema-ambassadors nalabamelelele live abroad. Ngegama likaJesu, my God. Siyakhuleka, Nkosi, kuto tonke, Nkosi, sisebenzi tembuso, Nkosi. Mati uphakamise lo mjeka, Nkosi. Babe lo ethembekile, uNkulunkulu nemandla, sibonga nebulungiswa lobukhulu eveni lakaNgwane, Nkosi. Sibonga uNkulunkulu i-judiciary, Nkosi, led by Chief Justice, my God, Bekumaphalala, baphathe ngemusa, Nkosi, in all the courtrooms, my God, as they are about ukuthi uNkulunkulu baqhuba umsebenzi, Nkosi. Ngenelela, Nkosi, egameni likaJesu. Sithi babe lonemandla, mawuphakame lo mjeka welive lekaNgwane, kwenteke yakho inthando, ngoba, Nkosi, ezulwini nasemhlabeni, Nkosi, kubusa yakho insambo, themba lendalo yonke. Ngegama likaJesu siyathoba, Nkosi. Sithi uNkulunkulu sicela uNkulunkulu baphe amandla, Nkosi, bothishela, emaphoyisa, emasotsha, emawada, Nkosi, bonesi, ema-paramedics, my God, tonke tisebenti tembuso uyatati, Nkosi, baphathe ngemusa nanamhla ekuseni, Nkosi. Etinkundleni tekuxhumana labagulako, Nkosi, baphilise, Nkosi. Ungenelele, Nkosi, kulabantwana bakho, Nkosi. Ngenelela lapho bekhona, uNkulunkulu, bahambele, Nkosi, in every area of their need, my God. May you intervene, my God. I will speak a word of divine intervention, my God. May you release your power, may you release your glory, may you release your presence, may you release your power ngegama likaJesu kulena ndzawo. Abantwana bakho, Nkosi, bahambele, Nkosi, with an open door, my God and my Father. You ancient doors, vulekani ngegama likaJesu. Nithi ingenelele, Nkosi, esimeni sethu ngegama likaJesu. May you release your power, my God, upon this place ngegama likaJesu. Babe, sikhulekela, Nkosi, etikolweni, Nkosi, nalababhala bomatekuletsheni, Nkosi, nalababhala ema-exam emabangeni aphasi, Nkosi, ngegama likaJesu. Ngenelela, Nkosi, emigwaqweni, dedela ibhudlo lengati, my God and my Father. Sincanza tingoti, sincanza uNkulunkulu ema-premature death, sincanza imimoya ema-festive season, Nkosi, yekuchitheka kwetingati, ye-gender based violence. Sithi ngegama likaJesu, nina emadimoni wayakaSathane, siyanikhalima ngegama likaJesu, ngoba uNkulunkulu ebuthapini lobungcwele wayengubabe, konke kwavela ngaye. Sithi ingadi yaJesu, nina imimoya kaSathane, we rebuke you with the blood of Jesus. Moya ongcwele, sithi sihambele, Nkosi, kulena ndzawo, uthathe indzawo yakho, Nkosi, kuneyisection etawulandzela, Nkosi. Siyathoba, uNkulunkulu, egameni likaJesu. Mana njalo kudwala laphakade, in Jesus' mighty name, amen. Amen and amen. Praise be to God. Praise be to God. Praise be to God. Praise the name of the living God. We bless you.